Hello, my wonderful people. My name na Uwa. My people, I wan talk about two incidents wey happen for Italy. One happen between on the 6th and 7th of October 2023 for Frosinone, while the second one happen on the 7th of November 2023. Although I will put the link of the both article down below for comment section. Na about two Nigerian people, one dey the age of about 28, the other wey dem dey call Kelvin, while the other one dey the age of about 40. The both of them na kpai. So according to news, how everything take happen, the second one for inside, e happen the same day, on the 7th of November, the same day wey the other Naija guy still kpai for inside train. According to this Nigerian guy wey do video, the video wey I share, say dem dey accuse e two friends say na dem kpai am. So dem happen the same day. So according to this guy, say na inside train that one for kpai. While this other one wey happen on the same, on the 7th, dem say that one na another way, but na still train station, but another method e take kpai. So I will give una the gist according to news how everything take happen. So the first one dem dey call Kelvin, wey dey the age of about 28 years old. Dem talk say na passerby na see am for street the night between on the 6th and 7th of October for Frosinone. So dem see am for street, dem chook am, e dey unconscious, e dey fight for e life. So dem come rush call ambulance. So dem come call ambulance, dem come rush am go hospital. But dem talk say dem be carry out surgery for am. E come spend about 12 days for hospital before the guy kpai. So according to police, dem talk say the guy tell dem say na him by himself kpai, do that thing to himself. But according to police investigation, dem talk say dem no believe wetin that guy talk, say na him by himself do that thing to himself. Say dem believe say na person do am to am, but dem wan control the CCTV camera, control everywhere to know wetin really happen, because wetin the guy talk, dem no believe say na so e really take happen. Dem wan control everywhere, do the investigation to know whether e get any disagreement, any wahala with anybody, or any wahala come dey wey make am, wey dem come kpai am for street. Because if person wan kpai himself, fit do am inside house, no rescue. Why you go come out do that thing? So dem no believe wetin the guy talk. Dem believe say na person na im do am to the guy. So dem talk say after about 12 days for hospital for Frosinone, the guy come kpai. So the other one for inside na about one Nigerian man wey dey the age of 40 years old. This one happen for Rescaldani train station. That one dey for Milan side for Lombardia region. So according to news, dem talk say one 40 years old Nigerian man by himself kpai himself, jump for train track kpai himself. So according to eyewitness, people wey come dey the train station that very day wey the incident happen on the 7th of November, dem talk say when the guy dey train station, e come dey wander around, e come dey do like who no dey okay. So as train just dey come, na im the guy jump enter. So dem talk say e get one person wey dey the age of about 18 wey witness everything. That one come even collapse, dey unconscious because of wetin the person witness. Dem come gat to rush the person go hospital. But when that one happen, dem try call ambulance. Before dem fit do anything, dem say the guy kpai. Make I quick read wetin dem put for article. Dem write, dem say 40 years old man kpai yesterday around 12:30 p.m. at the Rescaldani train station. According to testimonies collected, the man had been wandering around the platform for some time. Then, in the front of several people, he threw himself onto a passing train. This is a 40-year-old of Nigerian origin who apparently decided to carry out this gesture. Emergency vehicles arrived on the site, but there was nothing that could be done for the man. He kpai instantly. So my people, this man story wey kpai so on the 7th, I no know whether na the same person wey this Nigerian guy talk about, but according to this Nigerian guy, he talk say the one wey kpai, e kpai inside train, inside. While article talk say this one wey kpai so, e jump enter train track by himself. Eyewitness dey, people see am, even camera see everything, dem see how e take happen, na him by himself do am. So I no know whether na the same person, na misunderstanding na im dey for the story. And two, the brother to the guy wey dem accuse, e contact me, he tell me say, see wetin happen, come send me this article. But when he send me the article, when I read am, e different from wetin this guy talk. This guy talk say na inside train e for kpai, while article talk say na for train track say e kpai himself. So whether na the same story, na misunderstanding, or na two different people. Okay, na two different people. The one wey kpai for inside train different, wey this guy talk. The one wey kpai for train track e different. So the whole thing dey complicated. So my people, abeg, put eye on your loved ones, on your relatives, on your friends. If dem dey go through difficulties, you notice say dem no dey do well, dem no dey do okay, abeg, advise them, okay? Make dem go visit doctor. People don dey go through a lot, people don dey go through difficulties. I just pray anybody wey say dey go through hard times, dey go through difficulties, may God see them through. Thank you and remain blessed.